estuda rai leten. La loran baku ba ha'u-nia moris, tasi nakfera, tuda rai leten. Lorosa'e Timor, ha'u bere, ha'u-nia uma-kain, hali'aru, tuahu. Fitun naroman iha dalan kloot, anin aat sura iha malus tahan. Fitun naroman iha dalan kloot, anin aat sura iha malus tahan. Knanuk hakerek husi maun boot Xanana Gusmão. Katuta funu. Knanuk. Halo joven Lorosa'e, raan manas hasoru kbiit musa. Hakilar iha rai hotu-hotu. Atu Timor ukun rasik an. Knanuk hatutan funu to'o iha ita-nia konsulta populár. Timor Lorosa'e, Maubere nian, Maubere Timor, Maubere Na'i. Maubere Timor, Lorosa'e, ha'u sei hadomi iha lia manas Oe-Lulik. Hodi hamulat ba matebian, anin sei fila fó udan di'ak. Hodi hamulat ba matebian, anin sei fila fó udan di'ak. Lorosa'e Timor, Maubere, ó sei moris tuir manu fulun tara kro'at. Abu-abu loke ne'e tebes, loron sei mosu, Lorosa'e nian. Abu-abu loke ne'e tebes, rai di'ak ka laran, foho nia klamar, tetu nia abun, foho nia raan, tetu nia ruin, foho nia raan, tetu nia ruin. Obrigadu. Di'ak, dala ida tan ita basa liman ba ita-nia veteranus husi Berliku Lian ne'ebé mak hananu ona mai ita. Tuirmai, ha'u konvida Diretór Ezekutivu Konsellu Imprensa nian, Señór Rigoberto Monteiro, atu hato'o ninia intervensaun. Tempu no fatin ha'u fó. Obrigadu. Bondia ba ita hotu. Hakru'uk no hana'i ba Na'i Maromak leten aas ba. Hakru'uk ba ita-nia matebian sira, herói sira ne'ebé mak mate ba rai ida-ne'e. Hakru'uk mós ba foho no rai ida-ne'e nia na'in. Ne'e hakru'uk mós ba ita-nia inan-feton sira, terus-na'in sira iha Timor laran tomak. Agradese tanba bele hasoru malu ohin dadeer, Exelénsia Sekretáriu Estadu SECOMS ho nia ekipa, Prezidente Konsellu Imprensa ho nia membru sira, Prezidente Konsellu Administrasaun CNC ho nia membru sira, reprezentante UNESCO, reprezentante husi Ázia Mundu, prezidente no autoridade lokál Balibo ninian no munisípiu Bobonaro. Kolega jornalista no média na'in sira ne'ebé ha'u respeita. Ohin ita iha Balibo, iha em termos sekuénsia ida mais importante liu ba média iha Timor-Leste. Dezenvolvimentu média iha Timor-Leste. Iha ne'e maioria reprezentante husi média no jornalista no asosiasaun sira iha Dili no 13 munisípius iha ne'e hotu. Pelumenus ida ou na'in-rua, balu mai ho nia tim kompletu. Ha'u agradese ba ita-boot sira prezensa tanba ita tenke hamutuk atu diskute duni asuntu balu ne'ebé ita hirak ne'e hasoru tinan ba tinan. Iha tempu naruk nia laran, dezde Konsellu Imprensa hamriik, iha 2016. Iha buat rua ne'e ha'u hakarak ko'alia, primeiru, ha'u hakarak atu fahe saida mak ita halo iha okaziaun lansamentu Loron Nasionál dahuluk ba liberdade imprensa ninian, no komemorasaun ba trajédia Balibo Five ninian. Ita hahú dezde horisehik, mezmu iha tempu udan uitoan. Ohin, ita hahú ho Fórum Nasionál Editoriál ida. Fórum Nasionál Editoriál iha Dili ita halo de'it fórum editoriál dala ruma kada fulan ida, fulan tolu dala ida. Kada tinan ita planu atu halo fórum nasionál ida hasoru malu hanesan ne'e. Atu nune'e, ita-boot sira bele fó hanoin la'ós de'it ba Konsellu Imprensa, maibé mós fó hanoin ba governu. Saida mak ita bele halo atu hasoru ita-nia dezafiu, no saida mak ita hetan ona durante ita-nia servisu iha tinan naruk nia laran, iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Ita parseria ho Sentru Nasionál Chega, aban karik ita sei iha, horisehik ita halo mini audiénsia ba vítima sira gera ninian, husi 75 mai to'o 99. Aban ita konseitu ida. Mezmu ita-nia advokasia tinan oin, ita tinan kotuk ita lansa. Ita lansa ba públiku halo advokasia ba buat rua. Ida, atu deside loron 16 Outubru, hanesan loron nasionál ba liberdade imprensa.